Nyob zoo, hnub no peb rov qab qhaj ntawv dua, peb noj qaub thiab noj di duj, noj qaub. Peb qhab nab no yog qhab nab qhaj ntawv. Qab kawg no cov qaub liab no na. Twg nyob los tuaj nrog peb noj na. Hnub no yog hnub Wednesday, hais lus Nplog yog hais cas na, yog yuav qab li. Phut yog yom. Hais lus Askiv xwb ces tsis nco qab lus Nplog li. Qhov tas peb nyuam qhuav khaws tau ib txhiab nyiaj, ces peb coj los yuav cov no noj na. Peb mus khaws tau ib txhiab nyiaj ntuag no ces peb ntshai tsam lawv tsis yuav ces peb pom ib tug Nyab Laj no yom, tus Nyab Laj ntawd tuaj muag kalees ces peb yuav tus Nyab Laj ntawd na. Ces nws yuav thiab no, rau qhov Nyab Laj mas yog ib haiv neeg keej mas tseem cov nyiaj ntuag los lawv yeej yuav li os. Qaub, cov no yog qaub dab tsi yawg, lus Hmoob, lus Hmoob mas lawv raws tas li. No cov laus hais mas lawv tias txiv lws zoov no na. Es nws muaj nyob hav zoov xwb los yog muaj nyob hauv zos thiab mas? Theej thaud mas nyob hav zoov xwb, tab sis neeg, ib yam neeg mus de los cog los yog noj los tso quav tej lauj ces tsis tuaj tej zos. Tuaj zos ces lawv ho hu li cas thiab, lawv los tseem hu txiv lws zoov thiab xwb na. Hu ntawd tsis pauv npe li. Pauv npe li thiab yog. Yog me, yog noj di duj, yog hab tom no mas. Txaj muag, qab kawg, liab plaim xwb na. Mas dawb, mas dawb. Liab plaim li qhov nej pom, nej pom no. Nej ntshaw. Yus hais yus nas lawm. Yus hais yus nas. Txhais tau cas mas yawg, yus hais yus nas. Tsis tau muaj tus hlub no peb pab no na. Ib co wb xwb. Wb hluas nkauj tshaj plaws nyob Luam Phaj Npaas, hluas nkauj tuag tas, tshuav peb peb leeg no. Cov no cov noob no, cov no na. Cov no, no tas coj mus cog na. Yawg, koj tias nyob tom hav zoov, lawv coj los noj es tso quav tuaj hauv zos no cas peb ho tsis noj cov noob mas? No, ua, no thaum xab maim tsis noj noob, txheej thaum mas lawv cia ua no tsaus tshuaj khib ces tuav koj nrhiav tshuaj kua txob ces lawv cia xwm diav hais noj. Qab npaum no na. Es lawv noj noob huv. Lawv tsis noj, lawv noj thiab mas, cov xis kuj noj. Lawv tsis xis ces kuj tsis noj thiab. Ua cas koj hais tias lawv coj los cog, tsis yog lawv cog, ho yog lawv noj es lawv tso quav tuaj hauv zos no mas. Qaib npua nyuj twm tej os, cov noj tso quav na. Cov no qaib npua noj thiab. Cas kuv paub mas peb Hmoob tsis txawj noj na. Yog koj tuaj twg? Ces kawg hnub no sov sov tab tom zoo noj na, tsis muaj thom, tsis muaj, muaj li nkauj sav, kav liam. Es koj yog leej twg tus ntxhais? Cas yuav hais tag npaum li ko, ntiaj teb no ua, koj thiaj yog tus number ib. Ua, ub, rau tes. Kuv xav tias kuv pom ntawm peb qab khav. Kuv xav tias number one xwb no yog cov hluas nkauj ntxim ntxim hlub na. Tsis xav muab number ib tso. Ub, qab tau. Qab tag na. Nej ntsia kuv yuav yam kiag qhov no. Qab tiag. Los tes mas tsis kub seem li na. Qab tiag. Qab ua ntsws lej ib yam cov dawb dawb ntawm tib neeg, tam tib neeg ua hauj lwm, hauj lwm hnyav ces nws tawm cov zoo ntawd, cov no ces zoo ntawd kiag. Qab heev li, tawm plaws, ub, tawm khiav. Yog cov no lus Hmoob hais cas? Lus Hmoob mas hu lus Hmoob ces lawv kiag tias dej, dej khov. Cov no dej khov no mas yog. Rau qhov peb Hmoob mas txawm yog ib haiv neeg tsis muaj lus hais li na. Qab tiag. Noj ntxuag cov txiv lws zoov na. Cov no nej pais de los yog nej pais yuav los los yog nej mus nyiag los na? Yuav xwb. Yuav xwb. Yuav twg cas nyob Luam Npas no tsis pom lawv muag cov no li. Tej hab pem mas koj tsis noog txog xwb mus. Kuv twb tsav kub kuv yuav pais yuav noj, tsis pom li, tuaj txog koj yuav tau thiaj nrog koj noj no tiag. Nyob Luam Npas no tsis pom na. Hais tias no, ua kiag cov no, txhua cov no, mas tso heev na. Qab tiag. Tam sim no tab tom txog moo lawv kawm ntawv, peb yog cov qhaj. Ua tsis nco qab, tej tias kom txhob qhia lawv no sav. Kav liam yom. Qhaj ib tog xwb tsis ua cas, tshav kub dhau na. No peb muaj vis xav qhib xaj no. Yog peb tus peb cov Hmoob yom. Kav liam, nws phem dhau. Qhab naj kuv cov plaub hau, luv li luv no nws twb tseem hais, yog cov nws muab txiav kiag rau peb qhaj, rau nws xu moo mas peb qhaj qhaj. Puas yog? Me nyuam dhau, hnub no muaj ib co kheb tuaj yeeb nyam thiab yom. Peb qhaj kom nws poob ntsej muag na. Qhaj nyob no li dhau thiab. Ib pliag no, ib pliag saum no peb tseem mus nyiag kab tsib os. Nyiag twg yog lawv tsis nyob tas. Kuv mam coj peb mus mas. Kab tsib tsawv nte ne. Tsis nte. Mus nyiag los yog mus thov mas? Nyiag tseem tseem xwb. Mas coj peb mus nyiag peb li. Nej li los twg li mas? Tham tham los koj tias peb li ho cov koj na. Nyiag cov nyob nram lub tsev xim daj rawv ho sab nrad muaj lub kab nplooj ntsuab cov nram lawv qab khav na. Puas yog puab nyob nram lawv qab na? Ntawd peb li ho tseem mus nyiag. Nej li na. Ua me ntawm ib kuv tuaj nyiag ib tug ne. Tau kuv tuaj saib pawv yog nej nyiag pob. Kuv xav ntshe leej twg li os. Es puas yog cov kab tsib, nws yog kab tsib ntshav nws dub dub tsawv li kab tsib dub na? Puas yog luv tsawv na? Muaj ib co, muaj ib co tsis dub nyob xyaw thiab cov ntawd na. Cov ntawd mas kab tsib Hmoob no. Kuv pog cog cov kab tsib ntshav, Lawv pais yuav teb chaws Xeev Khuam os. Thaum tsaib no peb mus yuav, peb yuav Xeev Khuam cog, Luam Phaj Npas tsis muaj. No peb cog ces pho di pom ib tug niam ab noj ib yam cuam nws ib ces kuv muab khaws coj los cog. Tsis yog, yuav tseem tseem ntawm tab laj, tab sis los txog ntawm kev, peb pom lawv ib co txiav kab tsib muag ces lawv txiav cov ntsis pov ntawm kev ces lawv tiv paib tso cov ntsis tias qhaij no na. Tus pog Meb Qhab ntawd qhaij nws yog tias tsis muag no os. Qhaij no lawv tias muag no. Tus Meb Qhab ntawd tab tom pais noj su. Tshav kub peb los ntses tsheb ntawd yuav khoom, nws tsis nyob ces peb cia li tsawm ib co tsaus tsheb los thiab. Nyiag, thaum ntawd nej ho nyiag ces nej cog tau kuv thiaj tuaj nyiag. Kav liam twb paub lawm, mam li pais zov, ntes tsis tau txhob muab ntsa koj ev thiab. Lawv twb hais tias ntes tau ntawm npab, poj niam deev. Tsis yog, lawv tias ntes tub sab ntes kom tau ntawm npab, ntes plaws nkauj nraug ntes kom tau saum plab. Ntes tsis tau koj, ces koj hmoov zoo na, txhob cia lwm zaus kuv ntes tau na. Yog kuv paub tias nej li mas kuv twb tsis yog hais qhov nyiag, tseem coj phooj ywg tuaj los. Ua li ntawd thiaj mas haj yam tsaug tsim hnyav hoos. Qab tiag tiag.